Азы райдианӕй кӕд бирӕ нӕ рацыд, уӕддӕр ныридӕгӕн сӕ тӕмӕны сты, хӕстон архайдтыты рӕстӕджы кӕй хӕдзӕрттӕ ӕмбӕрцытӕ бахъыгдард сты, уыдонӕн сӕ раивыныл куыстытӕ. Президент у хӕрзаудӕф фонд Алан иудзинады финансон ӕххуысы фӕрцы 2019 азы ивд ӕрцыд 160 хӕдзары агъуыст. Уыдонӕй ӕртын сты республикӕйы районты. Цӕрджытӕй бирӕтӕн сӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд ӕрцӕуы арӕзтадон ӕрмӕг дӕр, ӕмӕ хӕдзары хицау йӕхӕдӕг раивы йӕ агъуыст. Фӕлӕ фылдӕр бинонты хӕдзары ӕмбӕрзт ивыныл фӕкусынц сӕрмагонд бригадӕтӕ. Уыдон сӕ куыст бакӕнынц гъӕдджынӕй ӕмӕ рӕстӕгыл. Ацаз дӕр фӕнд кӕнынц ноджыдӕр 200 агъуысты раивын. Зӕгъӕм, Цхинвалы цӕрӕг Кобесты бинонтӕ сӕ радмӕ рагӕнхъӕлмӕ кастысты. Уыдон цӕрынц фӕскомцӕдисон тыуынгыл 110 хӕдзары. Ныр дыууӕ бонмӕ сӕ хӕдзар фӕуыдзӕн ног агъуысты бын. Уыдон раздӕр куырдиат ныффыстой президенты номыл ӕмӕ йын цыбыр рӕстӕгмӕ райстой дзуапп. Тагъд темптӕй куыст цӕуы Октябры уынджы 64-ӕм хӕдзары дӕр. Хӕдзары хицӕутты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон ӕнхъӕл дӕр нал уыдысты ӕмӕ сӕм искуы сӕ рад ӕрхауа. Зӕронд агъуыст та уыд ӕвзӕр уавӕры ӕмӕ-иу сӕм къӕвда бон дон тагъдис. Ӕвзӕр уавӕры уыди хӕдзар Кърисы тагъдиджы тоститӕ бавӕрдтон. Къӕвда рӕстӕджы тахстыстӕм. Бузныг дӕн хицауадӕн, президентӕн, мӕн ӕххуыс кӕны, баххуыс нын кодтой мӕ. Мӕнӕ ӕндӕр кусынц донный моментмӕ. Ме мбӕрзын сӕ сӕрон бирӕ. Сӕ хӕдзӕртты ӕмбӕрзтытӕ раивыны тыххӕй цӕрджытӕй бирӕ куырдиӕттӕ цӕуы. Фыццаг рады сӕ ивынц тынгдӕр чи тыхсы ӕмӕ йӕ хӕдзары агъуыст ӕвзӕрдӕр уавӕры кӕмӕн ис, уыцы адӕмӕн. Уый та бӕрӕг кӕны сӕрмагонд къамис. Ахӕм куыстытӕ ма конд цӕуынц горӕты Кобылты Сергейы уынджы ӕхсӕзӕм хӕдзары. Коцойы фырты уынджы цӕрӕг Мӕргъиты бинонтӕн та ныридӕгӕн ивд ӕрцыд сӕ хӕдзары агъуыст. Ӕдӕппӕтӕй фонд Алани иудзинады ӕххуысӕй ивд ӕрцыд 278 хӕдзары ӕмбӕрзты. Черкъуты Регина, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.